A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Mienh muoz-doic mbuo yietc zungv hnangv haaix nor, yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Laengz zingh Ziouv orqc, mbuo aengx nzuonx daaih lomh nzoih hoqc Ziouv nyei waac. Mbuo zuqc hnangv haaix nor zoux? Ih hnoi mbuo gorngv taux deix ndau waac, mbuo oix zuqc longc Tin-Hungh nyei m'zing mangc mienh, fai mbuo mangc mienh se zuqc hnangv Tin-Hungh mangc nor, mv zeiz hnangv mbuo ganh mangc nor. Dangh jaa-ndaangc mbuo gorngv taux ih hnoi nyei jauv nor, mbuo gorngv diqv dien taux mbuo nyanc hnaangx nyei jauv oc. Se gorngv meih hnyouv sie, meih hnangv haaix nor zoux? Da'baav mienh se haih gunv duqv ganh njiec hnyouv sie. Hnyouv sie mbuo gengh zuov jienv hnaangx nyanc. Da'baav hnyouv sie mingh lanz njuov, mingh lanz ga'naaiv-gaam, mingh nyanc dorngh, buatc haaix nyungc mbuo zorqv dapv nzuih weic zuqc mbuo hnyouv sie, mbuo diev mv duqv fai zuov mv duqv. Mv baac gengh zien se gorngv mbuo nyanc hnaangx kuv nor, mv gunv mbuo hnyouv ndongc haaix sie mv baac mbuo zuov dangh. Ga'sie heuc naaic ninh heuc duqv dangh. Aav dangh taux ziangh hoc nyanc mbuo manc-manc nyanc. Nyanc yaac kuv, yaac nyanc liuz za'gengh haiz gauh ndortv ndoqv. Meih hnyouv sie ziangh hoc meih la'guaih lanz naaiv lanz wuov, lanz liuz mv baac da'hnyouv daaih corc sie nyei. Longx longx daaih haiz hnyouv nziouh daaih. Gengh nyanc hnaangx yaac haiz jangx zungx nyei nor, mv nyanc yaac haiz hnyouv sie nyei nor, hnangv nor ninh gauh kouv oc. Mbuo nyanc hnaangx nyei ziangh hoc mbuo zungv oix zuqc ginv jienv nyanc haaix nyungc ndaangc, weic zuqc mbuo nyei sin dongh waac corc mv gaengh maaih ga'naaiv nyanc bieqc nyei ziangh hoc se jangx kungx nyei, cing nyei. Weic naaiv mbuo zuqc ginv mbuo oix nyanc laih maeng laih huqv ndaangc. Yie buatc yiem Za'zei Guoqv nyei mienh muoz buatc ninh mbuo fietv ndau waac guaax wuom, ziouc wuov fietv fietv daaih yietc kuaaiv yietc kuaaiv nyei hnangv nor, oix guoqv nzauh suiv youc guoqv, mv guoqv daaih zuov hnangv naaic nyanc aqv. Se gorngv mbuo jiez gorn nyanc hnaangx naaic, mbuo nyanc lai hnangv nor, nyanc guaa cing nyei yaac duqv yaauc nyei, fai nyanc laih huqv dongh mv maaih hmei nzauv nyei ga'naaiv yaac yaauc nyei. Fai se gorngv mbuo wuonh duqv jauv-wuonh, mbuo nyanc jauv-wuonh ndaangc, liuz nqa'haav manc-manc nyanc hnaangx nyanc lai, naaiv zoux bun mbuo nyanc duqv horpc, mbaih duqv horpc nor, haaix nyungc mbuo yaac nyanc duqv nyei, mv baac ninh mv haih zoux bun mbuo cuotv baengc fai zoux bun mbuo junc orqc. Mbuo nyanc laih maeng, nyanc cingx lai, nyanc jauv-wuonh, nqa'haav manc-manc nyanc lai nyanc hnaangx, liuz nzunc aeqv, meih maaih biouv, meih maaih ga'naaiv-gaam, meih maaih dorngh, meih maaih njuov, oix nyanc gunv nyanc. Mbuo yietv nyanc liuz ganh nyungc liuz nor, mbuo nyei ndoqv naaic mbuo zorqv cingx lai dimc jienv nor, jiex mingh wuov deix naaic mbuo nyanc haaix nyungc njiec mingh ninh yaac mv haih hoic zuqc mbuo. Nyanc liuz bun mbuo haiz beuv nyei, haiz hnyouv kuh yiem nyei, mv baac ninh mv hoic mbuo, weic zuqc mbuo nyei sin qiemx zuqc lai-hnaangx nyei ziangh hoc mbuo zorqv ganh nyungc njiec ndaangc mi'aqv. Liuz aeqv, dongh mv deix ga'naaiv-gaam, dorngh lo haaix naaiv ninh haih hoic zuqc mbuo nyei naaiv, mbuo nqa'haav nyanc naaiv ninh mv haih hoic zuqc mbuo orqc. Mbuo se hnangv naaic zoux mangc gaax. Mbuo hnangv nor zoux, mbuo haih goux duqv mbuo ganh nyei sin zaangc wangc siangx naaiv gengh yaauc nyei orqc. Mienh muoz-doic, hnangv naaic dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc oc. Aav dangh nzung dorng liuz mbuo manc-manc gorngv taux ih hnoi nyei jauv orqc. Ziouv Tin-Hungh gengh korv-lienh mbuo zungv zuiz-mienh, cingx fungx ninh nyei ndoh Dorn Yesu. Yie taux baamh gen weic teix mbuo nyei zuiz. Laengz zingh Tin-Hungh loz haic nyei en. Yie hnyouv oix gorngv Aengx laengz zingh mbuo nyei Zaangc Diex, weic zuqc ninh nyei en zingh hlo haic. Maaih maiv haaix dauh ndongc mbuo nyei Ziouv. Ninh nyei en haaix nyungc haih beiv duqv. Weic naaiv mbuo ih hnoi cingx duqv gapv zunc yiem naaiv ceng mbuo nyei Ziouv. Mbuo longc hnyouv ceng mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, weic laengz zingh ninh hlo haic nyei en. Mbuo oix zuqc fungx mbuo ganh nyei maengc bun Ziouv, zoux hnangv ziex nyei ga'naaiv bun Ziouv. Weic Tin-Hungh nyei hnamv yietc liuz maaih koiv yiem, tov mienh muoz bungx hnyouv mbuo nyei Ziouv. Haaix dauh maaih gaengh goiv hnyouv sienx Ziouv Yesu, oix zuqc guangc zuiz zipv Ziouv yiem hnyouv. Weic ziangh hoc maiv haih zuoqc mbuo haaix dauh mienh, gan goiv hnyouv sienx Ziouv duqv ziangh maengc. Weic naaiv mbuo ih hnoi cingx duqv gapv zunc yiem naaiv ceng mbuo nyei Ziouv. Mbuo longc hnyouv ceng mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, weic laengz zingh ninh hlo haic nyei en. Mbuo oix zuqc fungx mbuo ganh nyei maengc bun Ziouv, ziouc hnangv ziex nyei ga'naaiv bun Ziouv. Weic Tin-Hungh nyei hnamv yietc liuz maiv goiv yiem, tov mienh muoz bungx hnyouv mbuo nyei Ziouv. Haaix dauh maaih gaengh goiv hnyouv sienx Ziouv Yesu, oix zuqc guangc zuiz zipv Ziouv yiem hnyouv. Weic ziangh hoc maiv haih zuoqc mbuo haaix dauh mienh, gan goiv hnyouv sienx Ziouv duqv ziangh maengc. Mienh muoz-doic aac, mbuo muangx baac nzung liuz, mbuo gorngv taux mbuo oix zuqc longc Ziouv nyei m'zing mangc mienh. Weic zuqc mbuo ganh nyei m'zing mangc mienh se ganh nyungc. Hnangv jiex daaih mbuo gorngv wuov nzunc wuov, mbuo mangc mienh hnangv ndiangx. Mbuo mangc mienh benx janx, yietv benx janx mbuo ziouc haaix jangx buatc mienh mv zeiz mienh aqv. Buatc ninh mbuo zanc, buatc ninh mbuo mv longc jienv. buatc ninh mbuo haaix jangx beiv mbuo mv duqv wuov nyungc waac. Mv baac se gorngv mbuo tiuv nzuonx daaih longc Ziouv nyei m'zing mangc, mv baac mbuo mienh mv fih hnangv da'hnangv mbuo gorngv nor, maaih deix hnyouv ngaengc, maaih deix hnyouv mau. Hnyouv ngaengc nyei mienh fai zoux hnyouv oix siepv nyei mienh, mv nyungc mienh naaiv ninh kungx mangc jienv gorngv yie zuqc gaanv jienv zoux taux ziangx, zoux taux sung. Ninh zoux nyei nyungc-nyungc se weic gorngv duqv caux mv duqv mbuo naaic hnangv. Liuz ninh yaac nzengc-nzengc caux mienh gorngv waac zoux haaix nyungc naaic, ninh kungx hnamv taux gorngv mbuo oix zuqc dingc ziangx, mbuo oix zuqc hnangv nor zoux, hnangv nor jiez gorn. Liuz ninh kungx hnamv taux oix duqv gong, duqv saeng-eix nyei jauv, duqv ziex nyungc siepv nyei, ei ninh buatc horpc zuqc nyei. Ninh zoux jiex ndaangc mingh maaih deix zoux taux haaix jangx, mv jangx taux mienh mv baac caux mbuo fih hnangv nyei. Ninh buatc mienh se benx yietc nyungc ga'naaiv dongh waac haih tengx dengv jienv zoux bun ninh zoux duqv ninh gong ziangx. Ninh mangc mienh naaic se gorngv haaix dauh tengx mv zuqc ninh nor, ninh gorngv wuov dauh naaic dangv zuqc ninh nyei jauv. Ninh oix zoux nyei ziex nyungc mv baac maaih mienh mv haih tengx ninh, ninh ziouc buatc wuov deix mienh naaic maiv lamh longc wuov nyungc waac mbuo gorngv. Mv nyungc mienh naaic ninh zoux haaix nyungc ninh oix siepv nyei. Ninh mangc mienh se benx ninh nyei jaa-sic fai jaa-dorngx. Se gorngv haih zoux ninh nyei jaa-sic jaa-dorngx nor, ninh ziouc gorngv, ninh mbuo tengx duqv yie se maiv lamh longc. Weic naaiv nor, zoux haaix nyungc beqv nyei mienh, siepv nyei mienh, fai mbuo gorngv ga'qiex beqv nyei mienh, dongh nyungc mienh ninh mbuo kungx mangc i nyungc se mbuo mienh naaic da'maaih hingh caux suei. Mbuo mienh naaic maaih junc caux jaic, ga'naaiv naaic maaih hniev caux heng. Mbuo mienh naaic kungx maaih guai nyei, haih goux duqv ganh caux jienv hngongx nyei, dongh waac mv haih njoux ganh. Dongh nyungc mienh naaic ninh mbuo aqc duqv sienx, aqc duqv hnamv taux gorngv, o, yie jiex mingh jiex daaih naaic yie buatc mienh naaic mienh caux yie fih hnangv nyei niaa. Ninh mv haih hnangv naaic hnamv orqc. Ninh buatc mienh se haaix jangx da'hnangv a'cingx fai jiex daaih mbuo gorngv taux wuov dauh m'zing maengh nyei mienh buatc hnangv ndiangx nor. Ninh mbuo mv jangx taux gorngv, o, naaiv baamh mienh ninh mbuo yaac tauv qiex, ninh mbuo yaac yangh jauv, ninh mbuo yaac maaih maengc hnangv mbuo nor. Ninh yaac mv jangx taux gorngv, o, naaiv mbuo baamh mienh naaiv, Ziouv zeix mbuo daaih naaic za'gengh jaaix haic niaa. Naaiv Tin-Hungh a'hneiv, Tin-Hungh hnamv nyei mienh, Tin-Hungh ganh nyei buoz-dauh zeix ninh mbuo cuotv daaih niaa. Ninh mbuo yaac mv haih bieqc hnyouv gorngv, dongh waac mau nyei mienh, suei nyei mienh, dongh deix mienh naaic Tin-Hungh yaac hnamv ninh mbuo, caux waac duqv hingh nyei mienh, caux waac henv nyei mienh, henv fai mv henv, Tin-Hungh yaac fih hnangv nyei hnamv. Mv gunv meih ndongc haaix nyei funx meih ganh longx, mv baac Ziouv yaac hnamv. Maaih deix mbuo funx mbuo nyei guoqv nyei mienh gauh jaaix, ganh norm guoqv nyei mienh gauh zaanc. Hnangv mv gunv ninh mbuo gorngv taux Latsie nyei guoqv, Cuba nyei guoqv, fai aengx maaih ziex norm guoqv dongh waac mbuo buatc ninh mbuo haaix jangx douz yaac mv gaengh maaih longc, mienh yaac mv duqv doqc sou benx. Ndie nyei jauv, ziex nyungc ga'naaiv nyanc ga'naaiv longc mv gaengh maaih daaih mbienc. Mbuo la'zoux Tin-Hungh mv hnamv ninh mbuo. Gengh zien Tin-Hungh yaac hnamv ninh mbuo nyei. Mbuo nzengc-nzengc taaih ndau waac ninh mbuo hlo nyei guoqv, ninh mbuo nyungc-nyungc zungv guai daaih nziouv, guai daaih lauh ndaauv nyei guoqv. Mbuo hungh hec duqv taaih waac Meiv Guoqv. Mbuo hungh hec duqv taaih waac Yangh Yinh Guoqv. Mbuo hungh hec duqv taaih Canada Guoqv. Mbuo hec duqv taaih ziex norm guoqv. Liuz mbuo aengx hec duqv taaih mbuo ganh nyei guoqv. Mv baac aengx maaih ziex norm guoqv mbuo mangc piex, mbuo mv taaih. Mv baac mbuo hiuv nyei fai? Ziouv nyei m'zing mangc, mv gunv ndau waac mv maaih dienx longc, mv maaih gorngv waac ga'naaiv longc, mv maaih wuom nzengc nyei longc nyei guoqv, caux jienv waac nyungc-nyungc maaih nzoih mbienc nyei guoqv, fih hnangv nyei, Ziouv yaac da'fih hnangv nyei hnamv, fih ndongc nyei, mv maaih gorngv hnamv norm guoqv gauh camv deix, norm gauh zoqc deix. Yiem loh, mv gunv ninh mbuo maaih haaix nyungc zuiz zuqc wuonx jienv loh, Ziouv yaac hnamv ninh mbuo. Maaih deix mbuo buatc ninh mbuo m'jangc zoux m'sieqv nyei sic, fai m'sieqv oix zoux benx m'jangc nyei sic. Ninh mbuo zoux nyei sic se maiv horpc, Ziouv mv oix ninh mbuo zoux nyei sic, mv baac Ziouv yaac hnamv ninh mbuo nyei. Mbuo buatc mienh benx njoux hlaax mienh la'guaih yangh ndau jauv-hlen, La'guaih gan ndau laangh horngc tov hnaangx nyanc, guaih mingh gan mienh tov gong maaic, tov donx hnaangx donx nyanc hnangv. Tin-Hungh yaac hnamv ninh mbuo caux ndau wuov haih zoux domh saeng-eix nyei mienh, caux ndau wuov doqc domh horqc dorngh nyei horqc saeng, caux ninh mbuo doqc Ging-Sou nyei mienh, Ziouv fih hnangv nyei hnamv, fih ndongc nzengc. Ziouv mv nqenx dauh cuotv fai ginv dauh cuotv. Ziouv mv gorngv dauh ziangh horngh nyei yie hnamv, mv dauh mv benx yie mv hnamv. Ziouv fih hnangv nyei hnamv yuonh nzengc. Weic zuqc mbuo mienh se benx Ziouv nyei buoz-dauh. Ziouv longc hnyouv, Ziouv hietv hnyouv, Ziouv nanv mbuo baamh mienh daaih. Liuz dauh dauh mienh, Ziouv zungv cingv ninh mbuo gunv daaih oc, gunv daaih zipv njoux en, gunv daaih zipv guangc zuiz nyei jauv yiem ziepc nzaangc jaax. Tin-Hungh cingv dauh dauh bieqc ninh nyei biauv, cingv dauh dauh bieqc tin-dorngh guoqv, bangc Ziouv Yesu tengx mbuo koi jauv, tengx mbuo jaax jouh, mbuo haih mingh duqv taux tin-dorngh. Ziouv mv zeiz gorngv maaih dauh taux ninh zorqv gaengh koi jienv heuc gaanv bieqc, maaih dauh yietv taux ninh ziouc zorqv gaengh gaanv guon jienv heuc meih mv dungx daaih. Mbuo mienh mbuo haih zoux nyei, mv baac Ziouv ninh mv maaih nyungc hnyouv. Maaih deix ziangh hoc mbuo nziex haih buangh zuqc muoz-doic, buangh zuqc a'nziaauc doic, mbuo mv bieqc hnyouv ziex nyungc nyei, mv baac Ziouv hnamv ninh mbuo. Liuz ih zanc mbuo buangh nyei mienh nziex nqa'haav hingv haih daaih caux mbuo juangc jienv Giduc, juangc jienv jiu-baang, mbuo ziouc haih benx yiem Giduc nyei muoz-doic. Se gorngv mbuo bieqc hnyouv taux Ziouv nyei hnamv, Ziouv nyei m'zing hnangv haaix nor mangc mienh, mbuo ziouc haih bieqc hnyouv taux gorngv, oix zuqc hnangv haaix nor caux Ziouv zeix daaih nyei mienh, mbuo ziouc haih bun mbuo ganh mau, bun mbuo ganh suonc njiec daaih, weic zuqc Ziouv oix mbuo hnangv nor zoux. Mv oix bun mbuo zoux mv yuonh fai mbuo nyei hnyouv mingh yietc bung dongh mbuo hnamv nyei mienh, mv baac mbuo mv oix nyei mienh mbuo mangc doqc mangc piex. Mbuo hnyouv beqv nyei mienh, hnyouv ngaengc nyei mienh, mbuo jangx jienv oc, mv gunv dieh nzunc meih buangh haaix dauh, meih buatc dauh mienh zoux gong aiv nyei, haaix jangx mv faaux duqv taaih, mv gunv ninh benx ndau waac yiem janx nyei dorngx tengx janx njaapv cie, bun cie haih dingh duqv horpc, haih tuix duqv cuotv, ninh yaac jaaix haic, Ziouv yaac hnamv haic ninh. Fai meih buatc ninh mbuo yiem ndiev hei maaic dungz orv, maaic dorngh, maaic jaux, mbuo jangx jienv gorngv ninh mbuo se jaaix haic, weic zuqc Ziouv hnamv haic ninh mbuo. Maaih deix mienh mbuo buatc ninh mbuo haaix jangx tengx mienh japv miev, tengx mienh maaic gong-hnoi, buatc mv faaux duqv taaih. Mv baac ninh mbuo dauh dauh se ei Ziouv mangc ninh mbuo za'gengh jaaix haic. Dauh dauh mienh longc jienv haic. Mv gunv meih benx domh la'benv, meih oix zunc meih nyei gong-mienh cuotv, meih jangx jienv gorngv, meih oix zunc cuotv dauh gong-mienh, Ziouv yaac hnamv haic ninh. Ziouv yaac buatc ninh jaaix nyei. Mbuo mv zeiz gorngv kungx bun ninh cuotv hnangv. Mbuo zuqc buatc gorngv ninh za'gengh jaaix haic, weic zuqc Ziouv zuoqc ninh nzuonx daaih. Meih mbuo maaih jienv nziaauc doic nyei mienh, nziex maaih ziex nyungc zoux bun mbuo haiz mv oix caux, mv oix benx nziaauc doic aqv. Meih oix guangc, meih oix bun nqoi. Jangx jienv gorngv, ninh se benx yietc dauh Ziouv hnamv nyei mienh, Ziouv yaac buatc ninh jaaix haic. Dauh dauh mienh longc jienv haic yiem Ziouv nyei nza'hmien. Mv gunv ninh mbuo benx niouv cie nyei mienh, fai dieh nzunc mbuo niouv cie njiec mungv, cie ba'laqc camv jiex ndaangc, da'baav mienh nziex haih zoux sic mv ziangh horngh, haih hemx mbuo, haih sung buoz-ndoqv bun mbuo. Mv baac mbuo yaac mv zuqc caux ninh mbuo doix-dekc. Mbuo yaac mv zuqc aengx zoux ciouv njunh ninh mbuo. Mbuo jangx jienv gorngv, mv gunv zoux sic beqv nyei mienh, zoux sic buatc hngongx nyei, zoux sic donc nyei, buatc zoux haaix nyungc yaac ndonv ndonc wuov, mv baac Ziouv yaac hnamv ninh mbuo. Mbuo oix zuqc caux ninh mbuo longx nyei hnangv Tin-Hungh caux ninh mbuo nor. Tin-Hungh mv mangc gorngv mv dauh zoux domh la'benv, mv dauh benx ndau waac gong-mienh, benx maiv hiuv haaix nyungc nyei gong-mienh. Ziouv mangc se dauh dauh jaaix haic, dauh dauh zungv oix zuqc longc maengc, longc Ziouv Yesu nyei nziaamv zuoqc ninh mbuo nzuonx daaih. Naaiv benx Ziouv nyei m'zing mangc nyei jauv. Weic naaiv nor mbuo ganh oix zuqc bieqc hnyouv taux gorngv, mbuo mangc mienh mbuo hnangv haaix nor mangc. Dauh baav mienh cuotv seix daaih waaic fangx. Mbuo yaac mangc ninh mbuo mv jiex, mbuo caux ninh mbuo gorngv waac mbuo yaac mv taaih ninh mbuo. Dauh baav mienh cuotv seix longx nyei, yiem toi mv waaic mv baac aav dangh ninh mbuo ganh ca'bouc ndorpc cie fai ninh mbuo ganh ca'bouc jiuv zuqc haaix norm dorngx mun fai waaic mingh. Naaic yaac benx Ziouv hnamv nyei mienh. Mv gunv mbuo buatc ndau ndaamv-jauv maaih deix fu'jueiv fai mienh lunx mienh gapv zunv doic ndau buatc ninh mbuo buov in mbiaatc, buatc ninh mbuo zoux sic mv ziangh horngh. Mv baac mbuo longc Ziouv nyei m'zing mangc taux ndo nyei dorngx, mbuo zuqc korv-lienh naaiv nyungc mienh, mbuo yaac oix zuqc hnamv ninh mbuo. Weic zuqc se gorngv daaih daaih beiv yiem Ziouv nza'hmien, mbuo yaac mv zeiz gauh longx ninh mbuo, mbuo yaac mv zeiz gauh ziangh horngh ninh mbuo. Ziangh horngh fai mv ziangh horngh, naaiv se mbuo mienh buatc nyei jauv. Mv baac Ziouv mangc se Ziouv mangc gu'nyuoz sienx fim caux meih nyei hnyouv. Se gorngv mbuo benx kuv mienh mv baac mbuo mv hiuv duqv Ziouv, mbuo yaac mv laengz zipv sienx. Da'faanh mv zeiz ninh nyei mienh, ndongc haaix benx kuv mienh mbuo yaac mv maaih leiz mingh caux ninh yiem. Mbuo oix caux ninh yiem dauh dauh mienh mv gunv zoux gong hlang, zoux gong aiv, nyaanh hlaax hlo fai nyaanh hlaax faix, fai maaih deix mv maaih nyaanh hlaax. Dauh dauh mienh zungv oix zuqc bangc sienx fim, kaux Ziouv Yesu zoux nyei gong mbuo cingx daaih duqv bieqc hnangv. Mv maaih haaix dauh la'guaih duqv bieqc. Hnangv naaic haaix zanc mbuo buatc mienh fai mbuo buatc Janx mangc mv bieqc m'zing, gorngv waac yaac mv guai, zoux sic daaih yaac haiz ngunc gau, haiz mv siouc yaac aax. Mv baac mbuo mangc ndo nyei dorngx, mbuo oix zuqc a'hneiv dongh waac Ziouv maaih zingh nyeic, Ziouv maaih en-zingh bun taux naaiv nyungc mienh. Mbuo yietv gorngv taux en-zingh naaiv za'gengh en. Se gorngv mv zeiz en nor, mv maaih haaix dauh haih duqv njoux. Weic zuqc Ziouv mangc mbuo caux mienh mangc se mv fih hnangv. Ziouv mangc buatc gu'nyuoz mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei sienx fim, mbuo hnamv nyei jauv, mbuo sienx nyei jauv. Mv baac ga'nyiec nyei mienh mbuo mangc nyei jauv mangc taux ga'nyiec beih zaangh, zorng-zuqv nzueic nyei fai, zoux daaih eix leiz nyei fai, horpc nyei fai, liuz mienh camv ziouc dorh norm dorngx daaih dingc hnangv. Mv baac gengh zien, mbuo zungv oix zuqc hiuv duqv gorngv, yiem Ziouv nyei nza'hmien, Ziouv mv duqv bun nqoi zoux ziex guanh, kungx bun nqoi zoux i guanh, se dongh sienx ninh caux mv sienx ninh nyei mienh. Hnangv Ging-Sou gorngv taux, Ziouv oix zuqc paaiv fai bun nqoi ba'gi yungh caux yungh. Taux naaiv norm ziangh hoc se benx siemv zuiz nyei ziangh hoc. Mbuo haih dorh haaix nyungc daaih seix liangx, dorh haaix nyungc daaih mbuox Ziouv gorngv, Ziouv aac, yie zoux naaiv, Ziouv aac, yie zoux wuov, duqv nyei fai? Mbuo mienh jienh lorz waac gorngv weic beu mbuo ganh, mv baac Ziouv hiuv duqv mienh nyei hnyouv. Mv zuqc maaih haaix dauh daaih mbuox gorngv dauh mienh benx haaix nyungc mienh, fai ninh ziangh daaih benx haaix nyungc. Ziouv hiuv nzengc. Ziouv zungv hiuv aengx gauh longx, gauh muonc, gauh camv mbuo. Hnangv naaic mbuo oix zuqc hiuv duqv gorngv Ziouv nyei m'zing ninh mangc njiec baamh mienh, ninh lorz mangc gaax maaih haaix dauh maaih hnyouv lorz ninh, maaih haaix dauh oix gan ninh nyei jauv. Ziouv zungv oix dorh wuov dauh daaih. Ziouv nyei en-zingh nyei jauv za'gengh jangv. Mbuo ganh jaax nyei jouh mingh mv taux tin-dorngh, mingh mv taux aav kuh yiem nyei dorngx. Mbuo ganh hnangv haaix nor haih jaax duqv jouh mingh? Weic zuqc mbu'ndongx nqaeqv jienv domh koiv, nqaeqv jienv domh zuonx maanc zungx ndo. Ndo gau da'hnangv mbuo mienh gorngv kouv longh muonh wuov, zungv maiv dorngx beiv aqv. Mingh gorngv naaic hnangv, gengh zien aengx gauh ndo naaic. Se gorngv hnangv nor nqaeqv jienv, meih hnangv deix nor haih dorh ndiangx, dorh hlieqv, dorh ga'naaiv mingh jaax, meih yiem bung zoux yietc nzunc dapv jiex wuov ngaanc bung fai? Haih dapv duqv taux nyei fai? Se gorngv nangv yaac daaih jaax mv taux, meih zuqc borqv. Meih hnangv deix nor haih yangh duqv taux mbu'ndongx mingh borqv, meih daaih zuqc ndortv njiec ga'ndiev, zeiz mv zeiz? Se gorngv meih bouh yietc diuh ndaauv nyei, haih borqv duqv taux wuov ngaanc, meih hnangv deix nor haih ndaam duqv dongz, hnangv deix nor haih bungx duqv njiec. Meih longc nzengc meih nyei hopv nyorx qaqv, longc qaqv nyei bouh, longc qaqv nyei bungx dapv njiec wuov ngaanc bung, meih ganh zungv haih ndortv njiec nyei. Mv baac Ziouv Yesu jaax nyei jouh yiem ziepc nzaangc jaax, Dongh diuh jouh naaic ninh jaax jienv yiem baamh mienh caux tin-dorngh nyei mbu'ndongx wuov norm maanc zungx ndo wuov norm dorngx, Ziouv Yesu tengx jaax ziangx mi'aqv. Mbu'ndongx ninh yaac caengx jienv. Ziepc nzaangc jaax se benx yietc diuh jouh dongh waac Ziouv jaax bun mbuo yangh. Mbuo mv zuqc jaax, mbuo yaac mv zuqc buov nyaanh dorh mingh, mbuo mv zuqc zeiv, mv zuqc gorngv maaih zeiv daaih liuz buov dorh mingh wuov ndaangc longc. Nyungc-nyungc Ziouv mbenc ziangx nzengc. Mbuo mingh taux wuov ndaangc longc nyei ga'naaiv caux naaiv yaac mv fih hnangv. Hnangv naaic mbuo mangc mienh, mbuo zuqc mangc taux wuov ninh lingh wuonh nyei dorngx, qiemx zuqc nyei dorngx, ndo nyei dorngx. Mbuo mienh zoux haaix nyungc kuv sic haih zoux bietv duqv bieqc tin-dorngh guoqv? Mv maaih. Kungx maaih Tin-Hungh ganh hnangv. Weic naaiv Ziouv ninh njoux mienh ninh cingx daaih mv ginv. Ninh jaax nyei jouh naaic, da'faanh haaix dauh sienx kaux ninh nyei Dorn, wuov dauh daaih bieqc duqv, wuov dauh yangh duqv jauv, yangh duqv jouh jiex wuov ngaanc kuh yiem nyei deic-bung duqv. Ninh mv nqenx jienv bun dauh mingh mv bun dauh mingh. Ninh dauh dauh mienh hnangv yiem Ging-Sou Ziouv Yesu gorngv nyei waac-beiv, Hungh Diex mbenc ziangx hnaangx liuz bun ninh nyei gong-mienh mingh cingv mienh daaih nyanc cing-jaa nyei hnaangx. Cingv mienh dongh waac longx nyei maaih mengh dauh mengh hoc, maaih gong, kuh yiem kuh nyanc nyei mienh, mv maaih haaix dauh oix daaih. Dauh dauh zungv maaih waac gorngv. Maaih deix gorngv ninh mbuo kuv jangx maaiz duqv siang-ndeic, siang-lingh, siang-ndau daaih, ninh mbuo zuqc mingh mangc dangh, mv haih mingh aqv. Maaih deix gorngv yie mbuo kuv jangx maaiz duqv siang-ngongh daaih, ninh mbuo zuqc mingh mangc dangh, mingh seix dangh. Maaih deix gorngv yie kuv jangx dorng jienv jaa, yie mv gengh haih mingh haaix. Mienh muoz-doic aac, da'faanh mbuo mienh oix simv, ninh mbuo maaih ninh mbuo nyei waac gorngv nyei. Mv gunv meih cingv ninh mbuo, heuc ninh mbuo mingh ndongc haaix nyei longx nyei dorngx, mv baac ninh mbuo dorh ninh mbuo nyei gong daaih gorngv, dorh ninh mbuo nyei jauv-louc daaih gorngv, dorh ninh mbuo ganh oix zoux nyei jauv daaih gorngv. Naaiv mbuo haih guaix nyei fai gorngv Tin-Hungh mv yuonh, Tin-Hungh mv baengh fim, weic haaix diuc njoux dauh mv njoux dauh? Mbuo buatc gorngv ninh mbuo mingh cingv dongh deix yietc zungv nyei mienh daaih, mv maaih haaix dauh laengz daaih. Liuz, mv deix gong-mienh nzuonx mingh mbuox ninh mbuo nyei domh la'benv fai hungh diex gorngv, Ziouv aac, yie mbuo cingv ninh mbuo nzengc mi'aqv. Mv dauh hnangv nor gorngv, mv dauh hnangv naaiv gorngv, mv maaih haaix dauh daaih. Liuz maaih mienh daaih nyei mv baac zoqc nyei, aengx maaih dieh kungx camv haic, maiv mienh zueiz. Ninh mbuo nyei hungh diex fai ninh mbuo domh la'benv hnangv haaix nor gorngv, mbuox ninh mbuo, mbuo gunv cuotv mingh zueih mungv zueih laangz, naaiv laangh horngc naaiv mbuo buatc haaix dauh mv gunv m'zing maengh mienh, buoz zaux waaic, buoz zaux mbai nyei mienh, mbuo gunv heuc ninh mbuo daaih, cingv ninh mbuo daaih. Horpc yie naaiv nyanc nyei cing-jaa hnaangx, yie mbenc ziangx kuv hnaangx kuv lai zuov jienv ninh mbuo, haaix dauh yaac heuc daaih duqv nzengc. Ndorm mienh funx yiem laangh horngc zanc haic nyei mienh, dongh ninh mbuo mangc mv jiex nyei mienh, gunv cingv ninh mbuo daaih. Da'faanh mv nqemh daaih nyei mienh ziouc duqv ei jienv cingv nyei mienh gorngv nyei waac zoux, mbuo ziouc duqv bieqc gu'nyuoz cing-jaa yinh. Mienh muoz-doic aac, mbuo mangc Ziouv za'gengh yuonh haic. Weic naaiv, se gorngv mbuo yiem naaiv baamh gen, mbuo haaix nyungc mbuo yaac zungv mv ndongc mienh aqv. Mbuo aengx nqemh Tin-Hungh liuz nor, mbuo gengh mv maaih haaix nyungc ndongc mienh aqv. Se gorngv maaih deix ninh mbuo maaih nyei mienh se mbuo hiuv duqv gorngv nziex ninh mbuo maaih deix jauv ziouc bun ninh mbuo haiz mv qiemx zuqc Ziouv. Mv baac se gorngv mbuo mv bung mbuo yaac lorz mv duqv, mbuo aengx nqemh zuqc wuov bung nyei. Naaiv haaix dauh ndortv buonv kuei zuqc haaix dauh. Tov Tin-Hungh tengx oc, bun mbuo mangc mienh hnangv Tin-Hungh mangc. Buoz zaux waaic m'zing maengh nyei mienh Ziouv yaac cingv. Ziouv buatc mbuo dauh dauh se jaaix haic, faaux duqv bun ninh nyei ndoqc Dorn njiec daaih guangc maengc weic njoux mbuo. Naaiv meih sienx meih ziouc duqv, meih laengz meih ziouc duqv mingh, duqv buatc. Tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo oc, bun mbuo baengh orn nyei yiem jiex hnoi mbuo buangh liuz mbuo maaih aengx gorngv jiex orqc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.